Kasala don burst for Ghana. Ghana immigration don provoke, pepper soup water don enter their eye. They say the rate wey Nigerians dey enter the country, chop, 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 everywhere you go, Nigeria, and I go, and I go here, and I go here, and they no dey keep quiet o. From one place, from one bar to another, you go see and I go. Na there they come enter Kasoa, they wan deport some. Na there Nigerians come take block road, say no, immigration don too plenty. Say some dey hire immigration car, they come take money from them, all those kind of stuff. You know how Nigeria with their, you know the way if kasala don burst, the way we dey provoke. They provocatilize, follow immigration. They say you are not going anywhere. Say here no be border. You people will be disturbing us. They come block immigration. Immigration block this one. Only they come record. Record the Ghana immigration. Only they come post the video. Those of una wey never watch the video, regade. Wetin? We don call police. Let us happen. Wetin? Wetin? E don too much. Here na border. Yes. E don too much. Here na border, border. Here na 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 border. Una dey beg na border. Here na border. Here na border. So, here na border. Here na border. Here na border. We be animal. We be animal. We be animal. Thieves. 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 All of una be thieves. Thieves. Thief! Mama, no be so, mama, no be so, mama. Mama, wait there. Mama, wait there. Una dey see am? So na this video come trigger Ghana immigration. They come provocatilize. Oh boy, day before yesterday, they say no be small immigration come. Na that day na Nigerians wey dey Ghana know say they get air force immigration, land force immigration, police immigration, army immigration, all of them collect enter Kasoa. They enter one estate wey dem dey call Rose Estate, oh boy. See catching, some people hide for inside tank, water tank, they burst, they come outside. Some hide for pot of soup, they remove, they come outside. Some people dog attack the immigration, immigration firetalize the dog. As I dey talk so, the German dog sef wey they catch join the Nigeria people, they don deport the German dog. No be small thing happen. Some people dey train fowl, they deport the fowl. Some they say the fowl come from Burkina Faso, everything. Those of una wey never watch the people wey they catch them like sardine. Oh yeah, regade. Mandos. You dey see am? Nigerians, una know say home here wey una dey no good o. We are trying to do here. We all una go still travel go. Una no still put una self for one place. Una know say we get bad character, and anytime we mess, na that mess dey smell pass. You know. You cannot put your body for one place. You dey tell immigration say this is not border. Na, na, na. See problem wey you don cause to both people wey dey get work for Ghana and people wey dey no get work, both people wey dey go watch people wey dey, you understand? You don give the problem now. Dem no fit waka for night again. Eh? You dey understand? So I wan just use this one, put the Ghana immigration boss, chairman, Alpha, Etisen. So we know say our boys, dem don match line, you understand? But if una deport dem come give us here for Nigeria, no place, because some of them don sell their house, sell everything, dem never get anywhere to go again. So una consider some people. If na to dash Togo or Benin, give them to those people, because here don full. Even we sef wey dey here, we even dey warm up to come, una wan bring come. So make una consider some people. No be all Nigerians bad for Ghana, like the way some people, you understand wetin I dey talk, the way dem take dey rate am, no be all. We have the good ones, but some bad bad ones wey dem no fit even spell, wey dem dey call Lucky Nucky, wey dem dey call London London. Na dem dey bring the problem dey cause so. You understand? Wey dem dey call police police. Na dem be the major problem. So I beg, eh? Forgive some of them. You understand? So that you dey see the country wey we dey. You dey see the country. Even election day, we no fit do election. Even INEC confused. You understand? So the country is confused. So the confusing of that country dey affect them for anywhere dem dey. Malaysia, na so dem dey pursue them. Kenya, na so dem dey pursue them. Everywhere, na so dem dey pursue Nigeria. Nigeria, dem no get home training. So I don dey beg for una o. Una carry una body down o. I no wan make you hear wetin I dey talk, you understand? I want for una to just do common resident permit. Oka ha di ama. Eh? But I want me gbaja, me gbaja. I want me with four some, seven some. Una cannot just do paper. Una cannot just do something, do business. Una dey waka clear road, clear road for another man country. Working marobi yoto. Wetin you find, go get am, then you desensitize. You dey there. The one wey dey even dey pay me na the cultist wey dem say una don dey even dey practice na cult. Carry cult. If you wan be cultist, e no hard. Na for you to just read law. You go dey court every, from now till tomorrow, every day you go dey court. Since na cult na you wan be so. Una carry cult from Nigeria here go Ghana too. Una dey blend people. So I beg, una bring una body down. Let me go straight to the other news, no time. One guy don shocktalize us for Delta State here. I no know say we get that kind person for this country, for this state. I no know say we get am. Those of una wey no know am, na be this, na dem dey call Osanebi, AKA Otuba One. You are highly welcome. I dey hear you from afar. I don do this, but when I hear your story, people wey you don help, all of them just dey call me say, I say, okay, let me investigate this man. If you see this house, the mansion wey this guy build, oh, China, I don tour California, I never see this kind building. See building. The day wey dem open am, Angel Michael and Angel Gabriel wey dem come bless the house, till now dem still dey room 2 for inside the house, dem no wan go back. Angel Michael Lodge. God don call am, "Hello, where are you?" Say, "We are still coming, we are still praying for the house." House be like heaven. Me wan mlu when me na, me shocktalize. When na look krukutu, like say dem carry am comot from uptown come plant. Dem plant this house. Dem no build the house. I plant it. Dem just plant am, e just grow, e grow. Everywhere white. Oh, China. If you enter the house, you go fine once. I see the house, Bentley, everything. Dem pack am. Oh, China, we go. That is our deputy speaker for House of Assembly for Delta State. We twale for you. Dem say this guy dey help people, no be here. Those of una wey never see the house, why I dey talk so? Una never, no, this one no be for house. Those of una wey never see the paradise, the heaven in Delta State. Oh yeah, regardez. Una dey see am? Dem say e get e personal money before e join politics. Like the way Otedola, all those kind people be. Because I don do investigation and dem say you dey help people. Na the reason why I just dey read am, because every time I say I no dey praise people, if dem do something I no dey praise, now I don dey do am now. So later on I say I no dey do, I don dey do am now. Dem say e don help over 500 people, empower them. E no empower them because of election. Election no dey come before e dey dash money o. E dey dash you money anytime. Dey help people, dey empower people. These are the kind of politicians we need. And one thing wey dem say e dey do for Instagram, those of una wey never know the expo, dem say the first three to four people wey go comment for any of e post, e dey give them 100,000. Instagram here I come. Oh boy, mona leave me, mona. Everybody we go, we wan make am. So you know say your Instagram, you get over 1 million followers. I don see am, I don do research about you. Na so I be. So I no fit comment because some people now dey sleep your Instagram till daybreak. You understand? So you know what to do. You understand? So na you go comment for my side. As you comment, na you go, you understand? Because I no dey give like that. No, where the money dey. So wetin you dey do so, continue like this. So we need politicians to dey help, empower your state, empower your people. Dem say, see, build road o, everything o. So these are the people. No dey carry our money dey go uptown that side. Beautify here. See the kind thing wey build now, and people no be get money buy for Delta State o. If everybody start to build like this, before you look now, Delta State don beautify. You go make sure, but I dey hear something. So I say make I just congratulate you for wetin you do, but if you do anything, I'll still come back. You know, I no dey dey pesticide, but na wetin you do, I say make I let people know. The Otunba one of Delta State, you too much. Mo go straight to the other news, no time. Nigeria police dey celebrate for the past 3 days to 4 days now. Say, thank God say this one no be we enter the problem now. Custom enter problem. Because every time for Nigeria, we Nigerians go dey holla, "Nigeria police o, SARS o, like this o." Oh boy, even the police say dem tire for their life. Wey police hear wetin happen, only police come dey buy beer, dey drink for this thing, for their police station. I reach there, I say, "Wetin dey happen?" Say, "We dey celebrate o." Wetin una dey celebrate? Say na custom come go enter Nigeria people trouble now, no be we o. Nigeria custom, e shootalize somebody. The video dey, everyone, I don watch am. The person wey dem shoot, dem shoot am, the person sef, e fear, e shock die. Na so the person do for inside the car. He was shockalized. Customs stop people wey dey come from outside country. As e stop them. Una know na this country wey bribe, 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 bribe from talk to talk. Can you shoot? Can you do like this? Have you seen immigration gun before? Bullet no dey do. And immigration, whether e just, the custom, whether e just start work new, e wan shoot, na there e go shoot person. Gbee! Person don die na because of 5,000. Five, put the custom, put the custom guy. If I go dey call immigration, put custom. Because of 5,000. Your men now don use mistake kill person. You see, when we dey talk na say recruit people wey their head, wey dem get sense. Una go dey recruit people wey their life don bend, wey any small thing, wey dem get anger management, any small thing dem don provoke. Dem go say, "Oh, I go waste you, I go waste you." Now dem don wastelize this guy now. His soul no be small cry e dey cry. The way dem take shoot this guy die, eh? The guy no even do before say make e hear the gun, eh? Owure. You have to put your people in order. Your custom people, dem dey give headache. You don pay, you go pay, pay. Your cars o, na so dem go disturb you, disturb you say this paper no correct. Why this paper? So who come dey bring the fake paper and the real paper? Dem dey disturb. Some people go bring things come from outside country. Na so we go pay, pay, pay to take collect am. Dem get bad character. From that bad character now, dem don dey shoot now. Even police sef fear wey dem hear say na custom shoot person. So abeg, those of una wey never watch the video, no be video wey dem dey show like that, but some of una go say, "Hey, where is the video? Where is the video?" Oya, regardez. Yes, sir. I gonna come for Lagos. If you touch my phone, this is my phone. This is my phone. Best. This is my phone. Best. This is my phone. If you touch am, you go know say you pay your salary. This is my phone. Touch am. Yes, I will. Sir, as I'm a Nigerian citizen, I dey come for this town. What is that one? Fruity. Give me. You don kill person. You see am? Cause I don kill person o. Cause I don kill person o. Person don kill person o. Cause I don kill person. Mana Oje! Mana Oje! Na no dey go today. Cause I don kill person. Na no go today. Na no go today. You are not going today. You don't keep person. You are not going today. Nobody is going. Nobody is going. Nobody is going. Hey! Come outside. Come outside. Ah! Bàjẹ́! Na I go anywhere today. Eh? Na I go anywhere. Oga, you kill everybody today. You no get it. Oh, my God, devil. Hey. I go say, you like, it's too much. Now, keep us today. You keep us. Hey, I got the bag. Shoes. Una dey see am? This one na wetin dem do so. Custom. Custom don dey shoot for Nigeria. This country, everybody just dey use the citizen, like, the way they just dey oppress them. So ordinary citizens, they wan just oppress you. So everybody, so as far as you wear uniform, you fit do anything now. Road safety now, who know wetin we go see happen now? Maybe they'll still shoot one day. So put things in order, abeg, and make sure say this man wey die so get his justice. No just go say na spray bullet as all those things wey I hear sef, I was so brutalized, but I no want to provoke people. So I just want make they just settle this thing, make the thing just go like that, because person don die inside, okay? And you try to dey wear your uniform if I dey talk to you, because if I dey talk to you, you no dey wear uniform, e be like say you be ordinary man. Me say you be ongoing winner. Eh? But mo go straight to that news, no time. One guy for Benin wey dem dey call Polage don surprise Benin people. This guy dey outside country. These are the people wey dey help people wey I want. I dey read this news because I see am wey people dey share am, and a lot of people dey even share am for my mock news WhatsApp. The guy dem dey call am Victor Large. I no too know the person. Whether na him be this, I no know. The guy dey help. Dey send money, dey come to take dey give people make dem dey write JAMB, write their WAEC. You dey understand? This is called empowerment. E no mean say you go dey government seat before you fit help somebody. So na wetin this Polage dey do. Those of una wey never watch the video wey people take dey thank am, the video wey I see wey let me dey read this news so. Oya, regardez. My name na MC Alamano, and I wan tell everybody say when you wan do good, no look back, do am, because if you really know wetin God don do for you, to do good no go be stress to you. I wan specially thank Vicky Large wey call me say he wan enroll JAMB for 13 persons, and he wan give out five for Ubiaja, three for Uromi, two for Igueben, two for Ekpoma, and two for Irrua. And actually, we come really do am for these persons, and na the persons dem now you dey see so. So Vicky Large, na God go bless you. E go better for you and your family. Anything wey you put hand, e go prosper. Also, he Precious come still bring money, make we take enroll give three persons too for JAMB. And na these three persons too, now you dey see so. See, God wey give these people money to enroll JAMB, go still give them money to take get admission. Na so. You dey see am? So you fit help somebody for your community. E no compulsory say you must dey government work, you don dey chop. The little wey you get, you fit help. You fit help somebody. People need help for this country. So practice from this guy, Polage. So, abi na Vicky Large, abi na, okay, Vicky Large or Polage. Abeg, sorry, sir, I dey call Paul. Na Vicky Large, na be the real name. You know say the guy I see am online. So practice wetin Vicky Large dey do for Benin. Help people, Delta people here, abeg help. No be every time una go just dey do twale twale. You wey dey do twale, wey dey say dem no dey give me money, you don give person money. Try to dey give. See wetin Vicky Large dey do. You dey understand? Try to dey give.